Aijja onorar muúntu ekkán ar dui lombor video loi házir óiyi, acá gorí onora video cúruttu loi céc foijjonto saiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, bála así, acá gorí onora bála asón. Tóile añára aijja sobok cúru gorí. Añára aijja sobok saindé samiyana tónsenni ar samiyana tónsettú. Tóile añára samiyana tónsenni mazé, samiyana tónsenni mazé nemmettu. မြေပြင်ရှိပြီး လမ်းတစ်လျှောက် အကွာအဝေးတွေကို ရှာရအောင်။ မြေပြင်ရှိပြီး mani map saiyóre. Ede nisottú map diyé de, map yián sai bade လမ်းတစ်လျှောက် အကွာအဝေးတွေကို rasta borabor ziín rasta ókkol diyé híinor tobáte gore, durore, hoddúr dure, híanore ရှာရအောင် añára tuai farim. Rasta yiántu lóti mani arekkán zaga foijjonto hoddúr dure. E zaga yiántu lóti arekkán zaga foijjonto hoddúr dure, mane híanore tuai farim añára. Sai tóile Play Store or mazé añára ziyán map diyé, map híanore sai. Map diyé de map híanor mazé ede nisottú só, nini ye i, ninir bole gór. Yárfore sisi ye i, sisir gór. Yárfore ottú dahá de seyung, hospital. Yárfore eçattú ze, ze hoilé bazar. Bade nisottú dahá de sathai, sathai hoilé sacithai. Kutubkána hoó, añára ziyán library hoó. Yárfore eçattú diyé de sausai, kitafor duan. Yárfore nisottú diyé de chong. Tóile map or mazé ninir góttu sacithai mazé hoddúr, ho mitar dure, otóba sausai hoddúr dure, ninir góttu abar sisir gór foijjonto hoddúr dure, éçe mitar loi loiyóre daháiye, no? Dóro, ninir góttu sacithai mazé 540 mitar asé. Héndilla ninir góttu sausai mazé 1180 mitar asé. Tóile nisottú sual ókkol goijjé, añára map saiyóre sual hínor juab di. Play Store neme kaji sai. နီနီရဲ့အိမ်ကနေ ကျောင်းကို ဘယ်နှစ်မီတာ သွားရသလဲ။ Ninir góttun eskulor híkka, eskulor mazé ဘယ်နှစ်မီတာ သွားရသလဲ, ho mitar áñçi za foribó, ho mitar za foribó. Mani ninir góttun eskul foijjonto ho mitar. Yíanore maiggé. Tóile añára map saiyum. Ninir gór dórim agottú. Ninir gór le yían ta kunan no. Yíantu abar areggúa dhong loiyóre giyé de, ibár mazé yá 300 mitar asé. Yárfore abar yíantu lóti abar eskul foijjonto 800 mitar asé. Tóile ninir góttun eskul foijjonto 300 mitar loiyóre, 800 mitar loiyóre dinúa ki gorá foribó, añárattú fon gorá foribó. Nisottú goijjé só, 300 mitar အပေါင်း 800 mitar. Tóile 300 mitar loi 800 mitar loiyóre añára fon goríyore kuallot bogori. 300 loiyóre añára 800 loi zodi fon gorí, mani 300 loiyóre 800 loiyóre ki gorí, fon gorí. Fon goríle 300, 300, ancto dui, ancto tin, 11. Tóile añára hozum faiyí, 1100. Tóile guále ki óibo? 1100 mitar. Yárfore nisottú sai diyé de yían sai. လမ်းတစ်လျှောက် တိုင်းတာထားသော အလျားကို လမ်းအကွာအဝေးဟုခေါ်သည်။ ရှည်လျားသော အကွာအဝေးကို တိုင်းတာရာတွင် အသုံးပြုသည့် ကီလိုမီတာဟုခေါ်သည်။ ကီလိုမီတာဟုခေါ်သော အလျားတိုင်း ယူနစ်တစ်ခုရှိသည်။ လမ်းတစ်လျှောက် တိုင်းတာထားသော ekkán rastare añárattú mafi dóttor mazé အလျားကို lambaiya ziyán asé yíanore လမ်းအကွာအဝေးဟုခေါ်သည်။ Yíanore hoó de လမ်းအကွာအဝေး. Rastar tobadok, mani zaga yián loiyóre uán foijjonto hoddúr dure. Yíanore hoó de လမ်းအကွာအဝေး. Tóile yíanore añára ki no hoiyúm? လမ်းအလျား no óibo, လမ်းအကွာအဝေး. Tóile အလျား hoó de ziín niki dóro añára ekkán blackboard, board yíanor lamba hoddúr. E board yíanor yíantu lóti hoddúr foijjonto ziyán hoóir, yíanore hoó de အလျား. Abar ziín rasta loiyóre añára ki goríyum? Mafiyum, ínor mazé အလျား no óibo, ínor mazé လမ်းအကွာအဝေး estemal goríbo. Yíanor mazé hono whiteboard yíanor အကွာအဝေး no hoibo. Yíanore hoibo de အလျား hoibo. Abar añára rastaré aillá hoiyóre estemal gorí, yíanoré hoibó de leñak hoó goi. Rasta hoddúr dure? Góttu eskulot hoddúr dure? Góttun bazarot, bazarottú górot. Tóile hoddúr dure híanoré estemal goríbolla añáráttu leñak hoó goi hoiyóre, akkuwa hoiyóre estemal gorá foribó. Tóile celiya de akkuwa goi go. Lambaya ziyán niki akkuwa goi asé híanoré, dure ziyán asé híanoré. Tainta yadi mafibar somot အသုံးပြု zi estemal goré de, ကီလိုမီတာဟုခေါ်သော, kilomita hoiyóre dhake de, အလျားတိုင်း ရုံလေးတစ်ခုရှိစီ, fottí uggwá aillá mazé lamba mazé uggwá sinno asé. Tóile kilomita hoiyóre dhake. Kilomita hén hoilé añára dóro yián tulóti bazar foijjonto ho kilomita asé. Etóba Thennafor tulóti Kosó Bazar foijjonto ho kilo asé. Tóile añára héçe gari solaibar somot kilomita híba dekí. Kilo hoiyóre leká táke no. Tóile kilomita híba mani hoddúr hén hoilé nisottú diyé. 1 ကီလိုမီတာ အရင် 1000 မီတာ. 1 kilomita mazé ho mita asé hén hoilé 1000 mita asé. Tóile añára yar age foijjí 1 mitar mazé ho fit? 1 mitar mazé asé 3 inci, giya 3 fit 3 inci asé. Tóile mani ek gai, 1 mitar mazé ek gai. 1 kilomitar mazé 1000 mita asé. Tóile 1 kilomitar mazé 1000 mita óile 1 kilo loiyóre 1000 mita loiyóre soman. Híni ye ingane cóati leñak hoó goi 1 ကီလိုမီတာ 1000 မီတာရှိတယ်. Ninir góttu bóle eskul foijjonto leñak hoó goi, rasta hoddúr dure yían hoitó sailé 1 ကီလိုမီတာ 100 မီတာရှိတယ်. 1 kilomita ói baade aró 100 mita asé. Tóile 1100 mitar eriya. 1100 mitar asé. 1 kilo mazé 1000 mitar. Tóile 1100 mitar asé. Erfor neme kaku mazé hoódde စီစစ်ရေးအင်ကနေ စာအုပ်ဆိုင်အထိ လမ်းအကွာအဝေးက ကီလိုမီတာ မီတာအားဖြင့် ဘယ်လောက်လဲ။ စီစစ်ရေးအင်ကနေ, Sisir góttu, စာအုပ်ဆိုင်အထိ, kitafor duan foijjonto, လမ်းအကွာအဝေးက, rastar dure, kilomitar de mitar loiyóre, ဘယ်လောက်လဲ, hozun óibo, kilomitar hozun óibo, ar mitar hozun óibo. Tóile foila cúruttu añáráttu mepor mazé za foribó. Mepot zaiyóre añára Sisir gór dórim. Sisir gór óilde yián, táine? Sisir góttun añára စာအုပ်ဆိုင်. Tóile Sisir góttun စာအုပ်ဆိုင် foijjonto hoddúr dure yián sa. Foila cúruttu Sisir góttun စာတိုက် foijjonto asé de 300 mitar. Yián tulóti abar စာအုပ်ဆိုင် foijjonto asé de 780 mitar. Tóile añáráttu kilomitar de mitar loi dahá foribó de tolla, édun añára agottú ki gorá foribó? Fon gorá foribó. Uggwá óilde 300 mitar, Sisir góttun စာတိုက် foijjonto 300 mitar, mani kutubkána foijjonto. Yián tulóti abar 780 mitar, စာအုပ်ဆိုင် foijjonto. Tóile édun zodi añára fon gorí de óile, 300, 80, tun loiyóre kinalí fon goille 10. Tóile añára hozun faiyá, 1080 mitar faiyé. Tóile 1080 mitar ibár mazé añáráttu uggwá formula asé de hoilé, engole 1 kilomitar loiyóre, 1 kilomitar loiyóre 1000 mitar loiyóre kiya soman. Tóile añára eçé 1000 mitar zibá hoiyé, 1080 mitar zibá hoiyé, eçé 1000 mitar zibá asé, ibáre kilomitar banai félaiyi. Tóile kilomitar banai de óile, aippi mazé ki óibo? Eme kakore aippi ki óibo? Ti ibáre kilomitar banaile 1 kilomitar, 1 kilomitar. Baade eçé ar ki asé? 80, 80 asé. E 80 ibá, ibá ki asé? Ibá hono kilor héçe no aibó. 1000 óile kilor héçe aitó de. Ehón 1000 no óiye, tóile ibá mitar táke. 80 mitar, 80 mitar. Tóile Sisir góttun စာအုပ်ဆိုင် foijjonto 1 kilomitar ói baade abar 80 mitar asé. 1 kilo ói baade 80 mitar. Yar fore añára စာမျက်နှာ 33 sai. Añára စာမျက်နှာ 33 sai. စာမျက်နှာ 33 mazé meni golle biye ba golle borai da. Tóile añára golle borai diyum. Neme ကကြီး. Les kilomètres aññí gúalle mita bóle. Les kilomètres hoilé 4 kilo. Tóile 4 kilomita óile hodún mita óibo? 1 kilomitar mazé 1000 mita. Tóile sair óile 4000 mita. Tóile 4 kilomitar mazé 4000. Tóile gúalle ki óibo? Les 1000, les 1000 mita. Erfore name ခခွေး, 2 kilomita 450 mita. Tóile 2 kilomita 450 mita aññí gúalle mita. Tóile 2 kilomitar óibo de bóle 450 mita. Tóile 450 mita híba loire 2 kilomitar zibá asé, kilomita híbare añárattú agottú mita bana lage. Tóile 2 kilomitar mazé, 1 kilomitar mazé 1000 mita óile 2 kilomitar mazé 2000 mita. 2000 híba loire 450 híbare fong gorim. Tóile 2450. Tóile 2450 mita. Erfore name ဂငယ်, 1 kilomita 80 mita. 1 kilomita 80 mita aññí gúalle mita. 1 kilomita 80 mitar mazé gúalle mita bóle. Tóile yián mazé añára saiyé 1 kilomita 80 mitar mazé hozón kilomita faiyé, 1 kilomita 80 mita faiyé. Tóile gúalle mazé ki óibo? 1 kilomita 80 mita zibá asé híba añárattú ho mitar óibo hoilé 1080 mita, 1080 mita gúalle mazé tóile. Erfore name ဃကြီး, 6000 mita aññí gúalle kilomita bóle. 6000 óile 6000 mitar mazé ho kilomita óibo? 1000 mitar mazé 1 kilomitar óile 6000 mitar mazé 6 kilomitar. 1000 mitar mazé 1 kilomitar óile 6000 mitar mazé 6 kilomitar. Tóile gúalle ki óibo? 6 kilomitar. Erfore name င, name င mazé hoódde 3200 mita aññí gúalle kilomita, gúalle mita. Tóile 3200 mitar mazé bóle gúalle kilomita. Kilomitar hozón ar mitar hozón? Tóile 3200 mitar mazé foila cúrut añárattú uggúa formula asé de hoillé hoilé 1 kilomitar mazé 1000 mita. Tóile 1000 mitar mazé 1 kilomita. 1000 mita óile yián mazé 3000 mita óile 3 kilomita. Tóile yián mazé gúalle foila gúalle ki óibo? 3 kilomita. Erfore 900 zibá asé íba 900 mita zeilla asé zeilla bókar di. Erfore name စလုံး, 1 kilomita aññí 100 mita gúalle cíñ. 1 kilomitar mazé bóle 100 mita bóle gúalle bar. 100, 100, 100, 1 kilomitar mazé 100, 100 hobar en goddé. 100, 100 hobar asé yián hoódde. 1 kilomitar mazé 1000 mita asé yián. Tóile 1000 mita óile 100 mita, 100 mita hobar ói foribo 1000 óite. Tóile 1000 óite 100, 100 zodi añára 100, 200, 300, 400, 500, 600, 7, 8, 9, 10. Tóile 10 óile mani 1000. 1000 óile tóile 100, 100 10 bar ói foribo. 100, 100 hobar ói foribo 10 bar. 10 bar óiye de óile 1000 mita, mani 1 kilomita. 1000 mita mani 1 kilomita. 1000 mita mani ki? 1 kilomita. 10 cíñ, mani 1 kilomita aññí 100 mita, 10 cíñ. 1 kilomita loiyóre 100 mita zodi 10 bar óiye de óile soman. Erfore name ၄, name ၄ mazé hoódde, မြေပုံပေါ်က နေရာနှစ်ခုခြား အကွာအဝေးကို ရှာရအောင်။ မြေပုံပေါ်က map or uore, eçé ettú map diyé diya, e map or mazé နေရာနှစ်ခုခြား, mani diyán zagar mazé, အကွာအဝေးကို ziyán durot asé zaga híyanoré, ရှာရအောင် añára tuwai fariyum. Tóile diyán zagar mazé ziyán niki zaga asé, híyanoré añára aillá no hoi, híyanoré အကွာအဝေး hoiyóre dhaki no. Ei အကွာအဝေး ziyán durot asé, zaga híyanoré añára hoilla gorí tuwaiyum sai. Eçé ettú ekkán sai diyé híyanot hoódde အကွာအဝေးဆိုတာ, အကွာအဝေး hoóde, နေရာနှစ်ခုခြားကို diyán zagar mazkáne, သပြောင်းတဲ့ uzu goríyore, တိုင်းတာတဲ့ mafe de, အလျားဖြစ်တဲ့ ekkán lambaiya zaga jinis. Tóile añára aillá estemal no goríyore, añára diyán zagar mazkáne ziyán niki rasta asé, rasta híyanoré အကွာအဝေး re estemal goríyore, añára ki goríyum, tuwai fariyum. Tóile añára diyán zagar mazkáne ziyán niki rasta asé, rasta híyanoré añára honottú aillá use no goríyum, íbaré hoóde အကွာအဝေး, လမ်းအကွာအဝေး hoiyóre estemal goríyum. Erfore neme ကကြီး sai. Neme ကကြီး mazé hoódde, မိမိရဲ့အိမ်နဲ့ စာတိုက်ကြားက အကွာအဝေးကို မီတာနဲ့ပြပါ။ Ninir gór loi ere bóle ziyán niki library asé, စာကြည့်တိုက် ziyán asé, e híyan loi ere အကွာအဝေးကို híyan loi ere hoddúr dure, híyanore မီတာနဲ့ပြပါ, mita loi ere dehá bóle. Tóile añára foila cúrur mazé map ot zai, map ot zaiyóre ninir gór dóri, ninir gór dóri ere ninir góttu စာကြည့်တိုက် ziyán asé híyan loi ere hoddúr tabatok, hoddúr dure, ho mitar dure híyan saiyum. Tóile só, ninir góttun စာတိုက် ziyán asé híyan loi ere 540 mita dure. Tóile 540 mita aipiyar mazé leki dile óiye. Tóile neme ကကြီး, aipiya óde 540 mita. Tóile añára neme leir ကကြီး. Neme leir ကကြီးr mazé hoddúr dure hoiye, 540 mita no? 540 mita. Eddur. Yar fore añára neme ကကွ asé. Neme ကကွ r mazé hoódde, နီနီရဲ့အိမ်နဲ့ စာအုပ်ဆိုင်ကြား အကွာအဝေးကို ကီလိုမီတာ၊ မီတာနဲ့ပြပါ။ Ninir gór loi ere bóle စာအုပ်ဆိုင် or mazé အကွာအဝေး ziyán dure asé yíanore kilomita de mita loi ere dehá. Tóile ninir gór loi ere စာအုပ်ဆိုင် ziyán duan asé, híyan loi ere hoddúr dure, 1180 mita dure. Ninir góttun စာအုပ်ဆိုင် híyan 1180 mita. Tóile íbare añára 1180 mita zibá asé, íbare añárattú kilomita bana foredde. Mani 1180, 1180 mita. Tóile mita ibáre, ibá de mita loi deháiye, eçé kilomita ye goillé asé. Kilomita hozón goillé, mani 1 kilomitar mazé 1000 mita. Tóile eçé 1170 mita zibá hoiye, kintu 1000 uggwá añára kilomita bana félaiyi. E 1000 ibáre kilomita bana félaiye, 1 kilomita, 1 kilomita. Yar fore eçé ar mita hozón asé ya? 180 mita. Tóile 180 mita. Eddur. Yar fore añára areggwá nisottú sai. Neme 3 sai. Neme 3 or mazé hoódde, နီနီက အိမ်ကနေ စာအုပ်ဆိုင်ကို စာတိုက်ကနေ တဆင့်သွားတယ်။ နီနီက, Nini hoóde íbaye, íba အိမ်ကနေ mani góttun, စာအုပ်ဆိုင်ကို, စာအုပ်ဆိုင် or, ikká စာတိုက်ကနေ တဆင့်သွားတယ်. Góttun စာတိုက် or héçe giyé, kintu abar hoçé giyé, စာအုပ်ဆိုင် or héçe giyé. Tóile Niniye duiyán zagattú giyé. Foila cúrur mazé စာတိုက် ziyán asé, yíanot giyé, yíanttú abar စာအုပ်ဆိုင် ziyán asé, yíanor mazé giyé. Yar fore neme ကကြီး r mazé sual goijjé de, သူ့အိမ်ကနေ စာအုပ်ဆိုင်အထိ လမ်းအကွာအဝေးကို ကီလိုမီတာ၊ မီတာနဲ့ရှာပါ။ Íbar góttu bóle စာအုပ်ဆိုင် foijjonto, စာအုပ်ဆိုင် foijjonto အကွာအဝေး, လမ်းအကွာအဝေးကို, rastar dure ziyán asé yíanore ကီလိုမီတာ၊ မီတာနဲ့ရှာပါ, kilomita mita loi ere dehá. Tóile foila cúrur mazé añárattú ki saá foribó héen goillé, map saá foribó. Map or mazé Niniye foila cúrur mazé စာအုပ်ဆိုင် ot zaibar agottú စာတိုက် mazé giyé. Tóile စာတိုက် giyé de híyan agottú híyan loiyóre, abar híyanttú abar စာအုပ်ဆိုင် ot giyé de híyan loiyóre, hédin híyan loiyóre añára zettót mazé fon goríyum, tóile ho kilomitar, ho mitar giyé de híyan neeli aizaibo. Tóile foila cúrur mazé añárattú Niniye စာတိုက် giyé de híyan leká foribó. စာတိုက် mazé giyé de hozón héen goillé 540 mita giyé. Mita. Yar fore abar híyanttú စာအုပ်ဆိုင် or mazé giyé de 780 mita, 780 mita. Tóile dunuwá fon gorí mara. 340 loi fon goille 22 nibo ba ti eçé keli. Mane, 6 loi ere 3 loi fon goille 73. 73 be kuñça baba. Tóile añára hozón faiyí, 1320 faiyí. 1320 ibá mita. Tóile mita ibáre añárattú kilomita de mita loi dahá foribó de tolla, eçé kilomita asé ya. Mani 1 kilomitar mazé 1000 mitar. Tóile eçé 1000 zibá hoiyé, íba añára kilomitar lafá laiyum. Tóile နံပါတ် 3 or ကကြီး. 1 kilomitar, 1 kilomitar. Baade ar uggwá bad baki asé de ki, 320 mitar, 320 mitar. Eddur. Yar fore añára နံပါတ် ခခွေး sai. နံပါတ် ခခွေး mazé hoódde ki, နီနီရဲ့အိမ်ကနေ စာအုပ်ဆိုင်အထိ လမ်းအကွာအဝေးနဲ့ သပြောင်းတဲ့အကွာအဝေးကြားက ခြားနားချက်ကို ရှာပါ။ နီနီရဲ့အိမ်ကနေ Ninir góttun, စာအုပ်ဆိုင်အထိ kitafor duan foijjonto, လမ်းအကွာအဝေးနဲ့ rastar tofátok ziyán asé, duror ziyán asé, yíanoré သပြောင်းတဲ့ mani uzu gorí, uzu အကွာအဝေးကြားက ziyán duré asé híyanor mazkáne, ítar góror loi, Nini loi, Ninir gór loi စာအုပ်ဆိုင် or ziyán mazkáne ki asé, duré asé híyanoré, híyanor ခြားနားချက်ကို ရှာပါ. Híyanor hoddúr duré mani bec kom hoddúr híyanoré tuwai do. ခြားနားချက် zibá hoór íba mani bec kom mani nok gorí eré tuwai dito hoódde. Tóile eçé añára Ninir gór loiyóre, mane စာအုပ်ဆိုင် loiyóre 1 kilomitar 320 mitar uggwá faiyé. Tóile abar uzu uzu din giyé de óile, ibá óilde Ninir góttun saithair mazé giyé, saithaittú abar စာအုပ်ဆိုင် ot giyé. Tóile abar zodi uzu zadde óile, dine mazé စာအုပ်ဆိုင် ot giyé diya. Dóro yián ekkán စာအုပ်ဆိုင်, yián စာအုပ်ဆိုင် gór eriya. Tóile yián Ninir gór dóro. Abar yián mazé saithaiya. Tóile yiántu eçé uggwá giyé. Eçé zaiyóre abar yiántu eçé giyé. Yiántu duiba, yiántu saithair mazé ebbar giyé, yiántu eçé giyé. Dine mazé fon gorí eré ibá faiyé añára. Yar fore ibá zodi cúza zadde óile, ibá ya dhong yián no goré, cúza giyé de óile, tóile yián loiyóre hoddúr bec kom, yiánoré tuwai dite óibo. Tóile ခြားနားချက် mani bec kom. Yián loiyóre, yián loi hoddúr bec kom óibo. Yiánoré lage de óile añárattú nok gorá foribó. Añára ze zagar mazé, fóusar mazé ခြားနားချက် dekíba, mone goríba de eçé nok gorá foribó. Tóile ခြားနားချက် diye de tólla añárattú ibáttun ibá nok gorí felaiyum. Ibá óilde hozun héen goillé 1 kilomitar, ne, 320 mitar. Ibáre zodi añára kilo lekí de óile, 1 kilomitar ibáre mitar banaiyóre lekí de óile, 1320 mitar. Tóile 1320 mitattún añára uçé mefor mazé areggwá uzu giyé de ibá óilde 1120 mitar. Ibá nok gorí. 1320 mitar. Ibáttu onno añárattú ki nok gorá foribó de? 1120 mitar. Eçé zibá uzu giyé híba óilde 1120 mitar. Tóile añára 1320 mitattú 1120 mitar ibá nok gorí. Dóro dhong laibo agore. သုည. Egiye, egiye motto seni iya. Tóile seni, seni te kuni tóile ar nga. Ibá ki ói giyé? Ya tom ói giyé. Gas ore ni ói giyé. Ni ttu ti tóile atti. Tóile añára hozun faiyé, hozun bec kom. 150 mitar. Ibá loi ere bóle bec kom hozun. 150 mitar. Eddur. Yar fore nisottú နံပါတ် 4 sai. နံပါတ် 4 mazé hoódde, မြေပုံသုံးပြီး map ore estemal gorí, မေးခွန်းအမျိုးမျိုး လုပ်ပါ။ Dhoilla bodhoilla sual ókkol bana. မေးခွန်းတွေကို sual hínore ဖြေပါ။ Abar juab do. Tóile añára iín uddúr ya sual goijjé de hílla gorí ere añára dhoilla bodhoilla sual ókkol banaiyum, iín sual hínor juab diyum. Dóro uggwá example, Sisi ye အိမ်ကနေ Sisir góttun ဈေးအထိ bazar foijjonto လမ်းအကွာအဝေး lengor rasta tofátok ziyán asé híyanore kilomitar, mitar နဲ့ ပြပါ, kilomitar de mitar loiyóre dahá. Hén hoiyóre añára sual ekkán goijjí, Híyanor abar juab diya foribó. Juab hon goille, CECir góttu añára CECir gót dóri foila cúrut, híyantu hospital foijjonto ziyán asé híyanore ki gorí loiyum, híyantu lóti abar bazar loiyum. Tóile dinúa fon gorí rafiye bari dibi. Naya nesi loiyóre, 760 loiyóre fon goríyore nerai. Tóile eilla goríyore añára sual ókkol añára nizera banaiyum, abar híinor juab ó nizera diyum. Aijjar video eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.